Kalau makan tuh nasi, jangan pupuk. Eh? Ya jadi kumisnya numbuk ke atas. Ini yang gue lagi pikirin. Iya, apa itu Bang Opi? Ini pici dalamnya apa nih? Begitu gue pakai jidat gue lecet kayaknya. Baru Hei, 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 hei. Apa-apaan nih? Soar, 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 soar. Sono, sono, sono. Ah, oh. Soar, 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 soar. Muke lu doer. Berisik lo. Interupsi Bang Opi. Nih diketawain nih sama nyamuk nasi. Eh. Nih. Eh. Lo jangan ketawa-tawain gua lo. Gua potek sampai habis lo. Daripada gua ngeliatin muke lo yang modelnya angker kayak pohon sengon, mendingan gua nyanyi. Silakan. Mendingan gua nyanyi dan tauan. Biarin aja. Dulu aku Dulu. Pakai musik. Dulu dan red. Aku dan red. Gubrak kayak orang bercerai. Dulu aku memuja Orang dagang. Orang lagi istirahat, kenapa nyanyi di sini? Nyanyilah pada tempatnya. Yah. Salah lo, udah Soalnya tahu. kan nyanyi di lampu hijau biar ketabrak lo. Tabrak lo begitu. Emosian aja jadi orang. Orang dagang jangan ada yang molor. Jangan ada yang molor. Bulan puasa tidur aja ibadah. Makanya Ya, gua nggak ikut terawih. Tidur aja sama juga. Lain jalur. Puasa puasa, terawih terawih gitu. Nggak ada. Orang ngantuk mah biasa aja, nggak ada yang begitu. Udah nih, Shh. Nih. Gua bagaimana? Apaan sih? Warung-warung gua sampai dia usir. Kan yang dibersihin ini sampai molornya di situ. Nih. Nih. Enggak. Gue sahabat bagaimana kurang baik. Tanya duit enggak udah. Kagak bayar, ini ikhlas. Kenyang, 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 kenyang. Ini ikhlas. Tadi udah makan spray buka. Makan apaan? Spray. Makan spray. Kenapa nggak kasurnya lu telen? Gue makannya spray aja. Kasurnya? Bagian lu. Ayo ah. Enggak bayar. Oh. Ah, nggak percaya. Nggak bayar. Ini sekarang gue ame lagi mulain mau baik. Ah. Enak. Ya. Bang Opi, interupsi Bang Opi. Kenapa? Nggak pakai saus. Ini ngajarin nih, yang ngajarin nih. Yang ngajarin nih. Enggak, ngajarin, Pak. Bubur pakein saus. Kalau bubur pakein saus, ntar lu gua kecapin. Tenang aja. Ya ampun, aku nggak nyangka ya Om Kumis udah kumisnya kayak pagar penjara. Udah serem banget gitu, suap-suapan lagi sama Mama Komeng. Ih. Masih wajar gue suap-suapan. Lu kayak baju ini tatakan gelas. Kok senang banget sih? Kok senang banget? Ini tuh modal, ini tuh modal. Lu orang ngomong tatakan gelas, lu jangan marah lu. Lu gelasnya. Saya sama Komeng emang bersahabat dari dulu. Ah bohong. Pasti kalian berdua ada apa-apanya. Duh, lah iya kalau nggak ada apa-apanya lemes. Ada nyawanya. Iya. Ada tulangnya. Iya. Duh, apaan lu gesper gaban? Ngampur kenapa? Nih, interupsi Bang Komeng. Ngomong. Oh iya. Kamu kenapa tadi? Bang Komeng? Ya. Aku lagi jatuh cinta sama dia. Serius Bang, sorry ya. Minggir, yang lain minggir, saya mau bikin empal. Bang Komeng. Demen aja. Bang Komeng, kok ada roti unyil sih di sini? Roti unyil dalamnya keju coklat. Ini. Tekokak. Pokoknya aku nggak percaya. Om Komeng sama Om Opi Kumis pasti ada apa-apanya. Wah. Pasti. Kalau makan tuh nasi, jangan pupuk. Ya jadi kumisnya numpuk ke atas. Ini yang gue lagi pikirin. Iya, apa itu Bang Opi? Ini pici dalamnya apa nih? Begitu gue pakai jidat gue lecet kayaknya. Baru aja aku mau tutupin pakai ini. Jangan, ntar Oh, mateng. iya. Mateng. Kenapa? Sama Buat aja ngerebus timun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, baru pulang dari kebun banyak kembangnya. Oh, ntar dulu. Ini kalau lapar makan buah tinggal ambil. Mau main bulu tangkis juga nih, Iya. tinggal tokoknya. Kalau mau gitu. cuci mulut nggak bisa dari sini. Dari mana dong, Bang? Nih. Tika, Iya, Be. lu pakai peci begini model kagak diikutin tahun. Peci. Itu lagi model ya? Iya, iya. Ini baru cobain deh. Oh, lucu Foto ya. kamu sudah saya taruh sini. Nih. Nih kan? Ya, ini laptop saya. Itu apa Beli dari namanya? mana lu? Beli dari mana? Beli pinjam sama Pak RT. Wah, kapan fotonya? Oh, nggak mungkin nih, nggak mungkin nih. Nggak mungkin. Pika, Pika. B, B, B. Kan gue udah bilang berapa kali lu ngapain pacaran sama peniti sinden? Bang Opi, Bang Lu mau bikin roti? Banyak.